Assalamu alaikum warahmatullah, añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 12 tarík August 2026, aijjar hóboror surhi. Singapur Bangladecor boitók Rohingyar mamala hól goríbor. Bormar militari sófor Thailandor decóttar hókumotor hamottú lamaibor. Suidanor hókumotor modot Rohingyar mamala hól goríbor. Palestinian president sófor Turki. Bormar NUG, KNU toiyari militari hótom goríbor. Malaysiar hókumotor kucíc Rohingyare Borma wafes dibar toiyari. Bormar militari zulum aikkafor Rohingyar perecan. Bormar militari hókumotor hosúbon ASEANor corot. Aijjar hóboror húlasa. Bangladesh Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor State Minister Mrs Shama Islam Singapuror modde sófor goijjé de, ibár modde Singapuror hókumotor Foreign Minister Dr Balakrishnan edde Singapuror híndilla Cabinet Minister ókkol loiyóre mocuwara goijjé de, ibár modde ziín niki Bangladesh edde Singapuror dormiyanor modde mumikká decóre torki gorí de cántir torof ham gorí zaibolla kucíc gorí zaibo de, yiánor fúañti na Bormar hókumotor zulum hái Bangladesh Cox's Bazar kemor modde toitta hálotor modde e duk fadde Rohingya refugee ókkolore nizor decór modde Rohingya saádde hé mutabek cántir torof de hefazoti intezam de decór right loiyóre wafes donor modde Singapuror hókumotor toroftún lagatar modde modot gorí zaibo buli Singapuror hókumotor Foreign Minister or toroftún elan goijjé de, yiánor fúañti na héndilla ASEAN lóti cúru gorí Bangladesh loi miliyóre Rohingyar muckilotor mamala yiánore joldi hól gorí zaibolla de, ar Bangladecor fúañti Singapuror toroftún Rohingyar mamala hól gorónor modde modot goríbolla buli aros goijjé. Yián óiye de Singapur report. Myanmar President Min Aung Hlaing or toroftún Thailandor rajdháni Bangkok or modde sófor goijjé de, ibár modde Thailandor hókumotor Prime Minister Anutin loi mocuwara goijjé de, yiánor fúañti na Thailandor modde decótta hókumotor parliamentor zimmadar decótta de Bormar decótta miliyóre decóttar uore kún hárabi soledde zulumor uore mumikká militariye honó hálotor modde action no loiyóre decóttar uore zulum goijjé de héndilla military Thailandor gólto no dibolla de insaniyotor hókor dái de Thailandor parliamentor toroftún dorhás goríyóre military hélaf abas tuillé de, yiánor fúañti na mumikká Thailandor Prime Minister or toroftún Bormar military re zaga diyóre ar híbar loi boitók goijjé de, yiánor modde Thailandor decótta de parliamentor zimmadar ókkol beca beci perecani de ar mumikká híbare hamottú lamai dibolla de ar híbar uore bút biccác no lage de, héndilla de mumikká uggwá parliamentor modde bút solibo de yián zana giyé. Zibár zoriya decótta fosóndo gorí decóttar uore lagatar modde zulum gorí héndilla military re Thailandor toroftún sáñt der ar bol der kanuni hókumot hísabe mani loiyóre totaluk gorédde yián beca beci kanunor hélaf óiye de, yiánor fúañti na mumikká Thailandor parliamentor modde bút solibo de, híbar modde Prime Minister foijjonto hamottú lamaibolla kucíc gorí zaibo de, yiánor uore ar híbare furafuri kosúrbon diyé de yián zana giyé. ASEAN decór toroftún fañssán corotor uore Bormar mamalare hól goríbolla hoiyé de yiánore aij foijjonto Bormar military no fúnedde yián zana giyé. Yián óiye de Thailand report. Suidanor hókumotor zimmadar Bangladecót asé de Mr Nicholas de Bangladecor hókumotor Home Minister Salahuddin Ahmed loiyóre mocuwara goijjé de, ibár modde Suidanor toroftún Rohingyar muckilotor mamalare hól goríbolla de, Rohingyar uore modot goríbolla de, Rohingya ókkolore cántir torof nizor decót wafes dibolla de, Arkan State lóti cúru gorí ehónor thaimor modde aij foijjonto Bormar bútore perecani de Rohingyar uore soledde zulumor uore yó sinta zahér goijjé de, yiánor fúañti na ziín niki 9 bosóror uore foijjonto mukabela gorí za foredde e Rohingyar refugee r mamala yiánore asanor torika loi duniyar loi miliyóre hól gorí Borma wafes dibolla de, Rohingya ókkol kemor bútore perecani loi mukabela gorá foredde héndilla mamala hínore asanor torika loi hól gorí modot goríbolla buli Suidan edde Bangladecor hókumot loi mocuwara goijjé de, yiánor fúañti na Rohingyar mamalar uore beca beci modot gorí Suidanor toroftún hámica zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Suidan Bangladesh report. Palestinian President Mahmoud Abbas Turkey modde sófor goríbar asé buli yó Palestinian hókumotor ministry office or toroftún elan goijjé de, yiánor fúañti na Falastinor president sófor goríbo de íba mazé Turkey president Erdogan loiyóna mocora gorí zaibo de yíanor fúañtira duniyar dec loiyóna cántir torof ham goríyóna Falastinor torki goríbolla de Falastinor uore modot goríbolla mumikká duniyar dec loiyóna ham horos goríbar asé buli yó Turkey president Erdoganor hókumotor ministry office or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtira. Héndilla Falastin Gaza de Falastin de zinniki perecani ókkol soledde héndilla mabala ínoré cántir torof duniyar loi mili hól goríbolla de Turkir torfóttun Falastinor uore zendilla kisímor modot gorí za fare héndilla hámica sáñti zaibo buli yó Turkir hókumotor torfóttun mumikká duniyar dec loi miliyóna ham gorí zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Turkey Palestine report. Bormar bútore cánti demokrasilla hátiyar dóijje de Thai KNU r military chief M Ben Lat torfóttun zibá niki NUG CRPH or torfóttun baindé de Thai zibá SEF, Steering Council Emergence Democratic Union buli hoi baindé de Thai íbar loi miliyóna larái de siyasi de cánti de federal democracy boni aibólla buli mumikká miliyóna ham gorí zaibo buli yó KNU r military chief e aziya elan goijjé de yíanor fúañtira mumikká ham gorí zaibo de Thai ín óiye de NUG, CRPH, NUCC, KNU, KNP, CNF héndilla aró Thai ókkol loi yó mili ham goríbo de yíanor fúañtira mumikká military hóde íba siyasit no tákibolla de ar military mular só hári zaibolla de decór bútore federal de democracy de decóttar fúañti miliyóna nizor hókumot de cánti boni aibólla buli lagatar modé kucíc gorí SEF or fúañti ham goríbo buli yó hoiyé. Yían óiye de KNU Myanmar report. Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Foreign Minister Muhammad Hassanor torfóttun guzori giyé de din íbar modé zinniki 5000 uore foijjonto Rohingya refugee ókkol Malaysiar bútottun Bormar hókumotore wafes dibolla buli Bormar hókumotor torfóttu yó taráre monsámaik loi zaiyóna razi robbotor sáte gosí loibo buli hoi military ye elan gorí accíl de mabala yíanoré insaniyotor hók dái de Malaysiar hókumotor kissú zimmadar torfóttun Rohingya refugee ókkolore Bangladecót de héndilla Malaysiar torfóttun deal gorí kissú dibo buli hoi elan goijjé de mabala yíanoré joldi rukibálla dorhás goijjé de yíanor fúañtira e Rohingya ókkol Malaysiar torfóttun 5000 uore foijjonto Borma dibo hoddé yíanor uore Rohingyalla honó janor hefazot de safety nái de yían ekkán bicí sinta zahér goijjé de yíanor fúañtira Malaysiar torfóttun Rohingya ókkolore Borma wafes no dibo buli hoi elan goijjíl de accíl. Ehónor thaimot de Malaysiar Foreign Minister torfóttun 5000 uore foijjonto Rohingya ínoré mumikká talac gorína Bormar torfóttun wafes loibo buli hoi Malaysiaye elan goijjé de yíanor fúañtira ar hítarar hondilla hefazoti entezam asé yíanor uore solasali goijjíl yó Malaysiar torfóttun ítarar hefazoti entezam asé buli hoi elan gorí ailé yó ehónor thaimot de Rohingya ín Bormar modé wafes dite óile tarár janor uore bicí luksán óibo de yíanor fúañtira Rohingyalla honó guarantee de safety de security de héndilla decór right citizenship no dite óile e Rohingyare nizor decót rakón beca beci muckil ar Borma dono muckil. E Rohingyar mabala ínoré asán torikalla hól goríbolla de Rohingya ókkolore Borma no dibolla Malaysiar hókumotore dorhás goillé yó Malaysiar torfóttun Rohingya ínoré border line Bormar modé foóñsai dibo buli hoi sinta báfana goródde asé. Yían óiye de Malaysiar report. Myanmar Arakan State Sittwe modé ehónor thaimot de Mog hátiyar dóijje de Thai loi military council loi larái soledde hálot loina héndilla Rohingya ókkol ekkebar IDP camp ot de fara modé asé de hítarar uore azar uore Bormar military torfóttun pabondi bon gorí raikké de yíanor fúañti óna héndilla Rohingya ókkolore gór hain ekzonor fisé mumikká military torfóttun hátiyar dóri Mog hátiyar dóijje de Thai loina larái goríbolla Bormar military ye icára goijjé de ar beca beci Rohingya ókkolore dóri loi zana bola zure híne training diyóna Rakhine de Rohingyar bútore naforoti de hínsa foida óde zeniki guzori giyé de bosóror modé Maungdaw de Butidong or modé military ye mastermind estemal gorí Rohingya ókkolore beca beci Mog hátiyar dóijje de Thai or dormiyanor modé zulum ódde héndilla military fúañti abas tuillé de military fúañti hátiyar dóijje buli hoi Maungdaw Butidong ottu beca beci Rohingya ókkolore aij foijjonto ziyolot bon gorí raikké de héndilla hálot loina Aikkaf or modé yó ehón beca beci Rohingya ókkolor uore bon gorí raikké héndilla dóri ana bola zuri military modé gorar héndilla mumikká dunuwa koum dunuwar uore de asé luksán de perecani boni aiyé de héndilla kisímor mabala gorér buli yó perecanir sáte Arakan Times or modé Sittwe r bútottun report goijjé de yían zana giyé. Aikkaf ot asé de Rohingya ókkolottu nela gola loi, biyaram loi, hána fina loi beci dukkót asé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Bormar Military Council or President Min Aung Hlaing or torfóttun ehónor thaim or modde ASEAN decór torfóttun fañssán corot loiyóna Bormar bútore soledde mamala de NLD zimmadar Aung San Suu Kyi re eri dibolla dorhás goijjé de yíanor uore decór bútore ASEAN e góliyóna beca beci perecani de disturb gorér buli hoiyé Bormar military hókumote ASEAN ore hosúr bon diyé de yíanor fúañti Aung San Suu Kyi de ar híbare honó hosúr sára zoldi ehónor thaim or modde eri dibolla dorhás gorí aileyó Bormar military torfóttun ar híbar zin mamala ókkol asé hínore homai diyóna ar híbare eri di buli hoi oinno nozorbonti góror modde raikkó buli hoi military ye elan gorí aileyó ar mamala híyan furafuri eri diya no buli hoi insaniyotor hókor dháiye Bormar military de ASEAN or torfóttun fañssán corot motafek zaibolla dorhás goijjé de yíanor fúañti Aung San Suu Kyi re kúlasa gorí eri donor modde Bormar Military Council or ain kanun motafek taráttu zendilla gorá fore héndilla gorí zaibo buli hoi elan gorí aileyó ASEAN or torfóttun mamala hínor modde matá no gámaibolla de théng golai no dibolla buli Bormar military héndilla gorí icára gorí hosúr bon dedde yíanor fúañti ASEAN decór torfóttun fañssán corot diyé de ér bútore kúnakúni soledde zulumore bon goríbolla de decóttar uore modot foóñsaibolla de Aung San Suu Kyi re eri dibolla de héndilla decór bútore asé de dhái beggún loi miliyóna insaniyotor uore modot gorí zaibolla dorhás goijjé de híyanore Bormar military torfóttun aij foijjonto fúnonde nái aró ASEAN ore ulda hosúr bon der. Yían óiye de ASEAN Myanmar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóbor lai intezar goróya, Arkan Times subscribe goróya, onora beggúnor tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.